بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i nettuɣal yal ddurt lawan-agi i tiririt akked usqerdec s sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen iṭṭuqten i tceggɛem i ttawilat merra. Yerna d ayen yettaken aytmaten-nneɣ, lasatida, ddakatira, lmacayix-nneɣ, ttaken afud d ameqqran i usekfel lewjab imeɛnen, ay ǧǧen am winna ad d-iceggɛen aseqsi akked win iṭṭafaren tadwilt-agi ad yestenfeɛ. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Axir fell-ak, ssalam ɛlikum. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Yetteddu-d akka, yetteddu-d lmawsim, yetteddu-d ayen at lḥiǧ, i widak i yekteb Rebbi aseggas-agi-nni ad ruḥen ad d-awin lfarḍ-agi, tigejdit tis xemsa. Mada bina nekkni ad nebdu akka cwiya zik, bac aytmaten, lḥeǧǧaǧ-nneɣ xerṣum i yeṭṭafaren tadwilt-agi i yekteb Rebbi subḥanahu wa taɛala. Am akken i qqaren ɣur-neɣ, isawel-as-id umḍiq-nni. Bab n umḍiq-nni, nekkni qqaren isawel-as-id umḍiq-nni, s lamer n Sidi Rebbi, bab n umḍiq-nni, bɣiɣ akka ad nekcem. Yiwet yiwet s ttawil, nebɣa ad nẓer amek i lḥiǧ-agi, amek i t-id-icerreɛ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, amek i t-id-yesnulfa Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi d tamsalt umezruy, d ttarix, a ɣ-id-teḥkuḍ, bac aytmaten-nneɣ d lɛali, lḥaǧ-nneɣ d lɛali ad yissin timsal-agi, xaṭer ticki yaweḍ ar dinna, ad d-immekti lemɛani-agi, tiktiwin-agi, ad d-iḥuǧ s wul-is, yerna yeḥḍer. Anda ibedd, ad d-immekti d acu ara s-id-tenniḍ, acu lweqfa, mada bik, a Ccix Ɛebderreḥman, ad d-tbeddeḍ tizi n wass-a i temsal-agi. K-iɛuzz Rebbi a lḥaǧ, بارك الله فيك a lḥaǧ, بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah tamezwarut ad d-ifk Rebbi lixlaṣ, ad d-ifk tamusni, ad d-ifk ncallah lewhi, ad d-ifk ṣṣwab di tedwilt-agi. Ncallah ad yessiɣzif Rebbi di leɛmer-is. Ncallah ad d-necker tani wigad ibedden fell-as, widak tani i d-yettcekkaren aṭas. Ad d-ifk Rebbi afud d nniya, lixlaṣ deg-s ncallah lḥaǧ. Ama tamsalt n lḥeǧ, neɣ n lḥiǧ, amek i neqqar nekkni, lḥiǧ-agi, amezruy-ines, a lḥaǧ, ma yella nusa-d ad nwali, Rebbi sebḥanu yefka-d kra akkagi n layat, anda yessken-d amek i yebda amkan-agi ad ttḥuǧǧun medden ar ɣur-s. Axaṭer aḥuǧǧu, ma d-asen medden ar umkan-agi, Rebbi sebḥanu yebɣa ad d-asen akk imdanen, yal amdan ad d-yas ad d-iẓur amkan-agi. Amkan-agi d amezwaru, d axxam n Rebbi sebḥanu amezwaru ɣef lqaɛa. Wagi d Rebbi i t-id-yennan. Tamezwarut, ama d-nini d lǧameɛ amezwaru i yettwabnan ɣef lqaɛa-agi i d-ixleq Rebbi sebḥanu. D laya i d-iqqar Rebbi sebḥanu deg wawal-is, inna, di surat Ali Ɛimran, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Acimi i d-yenna Bekka ur d-yenna ara Mekka? Llan kra i d-iqqaren a lḥaǧ belli Mekka tella tesɛa isem-agi, qqaren-as akkagi, Bekka, llan kra i d-iqqaren belli tesɛa ismawen aṭas, am Lmadina Lmunawwara. Beṣṣeḥ, Bekkata, Makkata. Bekka, mi d-yenna Bekka, iqsed Mekka. Mekka, axaṭer ula d Lmadina isem-is Ṭiba, tella tesɛa Yatrib. Yatrib, tesɛa d ismawen i yellan di temdint-agi, mu neqqar, yeɛni anda tella Lkaɛba lmucrafa. Tagi d tamezwarut, d amezwaru, axxam n Rebbi sebḥanu, lǧameɛ amezwaru, d Lkaɛba-agi lmucrafa. Dagi ilaq ad t-iẓer yiwen, axaṭer ttarix yebda s wac asmi, ad nawi tura, i t-yebna Sidna Ibrahim Lxalil. Mbeɛd mi t-yebna akkagi, Rebbi yenna-d, yekfa laya, ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه، neɣ من استطاع إليه سبيلا. Win i izemren ad yaweḍ ɣer uxxam-agi. Rebbi sebḥanu iḥedded, yeɛni yenna-yaneɣ-d amek yettwabna ttarix-ines wagi, amezruy, anwi t-yebnan, anwi s-iseknen amkan anda yebnu, xaṭer tella d ṣṣeḥra amkan-agi, yella d ṣṣeḥra, u Rebbi sebḥanu yeqqar-d ɣef, yeɛni ɣef Sidna Ibrahim Lxalil. Tura ilaq ad nekcem, ad d-nenjer abrid anwa i yebnan Lkaɛba-agi, wakken ad yerr Rebbi lsas n lḥeǧ. Axaṭer lḥeǧ-agi icudd, a lḥaǧ, ar Lkaɛba lmucrafa, ar uxxam n Rebbi-agi i icudd lḥeǧ. Ad tekkseḍ Lkaɛba-agi, ulaḥedd lḥeǧ-agi. Xaṭer d netta i d amezwaru yettwabna di ṣṣeḥra. Rebbi qal: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. Yeɛni Ṛebbi ad d-iqqar, nessken-as-d i Sidna Ibrahim amekkan. Isbedd-it ɣef umḍiq-nni. Ɣef umḍiq-nni. Yenna-yas, d wa i d amekkan anda, donc wagi ula d kra n lɛulama, imusnawen imeqqranen qqaren-d balak amekkan-agi yesɛa sser. Yesɛa sser. Mačči akka kan i d-ixtir Ṛebbi amekkan akka di lqaɛa. Yesɛa sser amekkan-agi. Anda nniḍen, Ṛebbi yehder-d tani, Sidna Ibrahim mi yebda, yefka-yas lamer Ṛebbi wakken ad yebnu axxam n Ṛebbi, Bayt Llah Lḥaram, ad yebnu lǧameɛ amezwaru, anda qal: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Yenna-yak Sidna Ibrahim Lxalil, d netta i yebnan Lkaɛba-agi lmucerrafa, axxam n Ṛebbi-agi, akked mmi-s Sidna Ismaɛil. Wasmi steqsan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i wakken ad d-icreḥ layat-agi lkulli, icreḥ-it-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yefka-d amezruy-agi deg yiwen lḥadit ṣaḥiḥ i d-yewwi, i d-yessufeɣ Limam Lbuxari, meqqer mliḥ, رضي الله عنه, yenna-d ɣef Sidna Ibrahim Lxalil: لما زار إبراهيم ابنه. Asmi neẓra belli Sidna Ibrahim Lxalil yella yettɛici di Filisṭin, a lḥaǧ. Yella akked tameṭṭut-is tamezwarut, tamenzut, umi neqqar Sara. Après, mbeɛd mi ur tesɛi ara dderya, neẓra belli Sidna Ibrahim Lxalil yerna yezweǧ akked Haǧer. Tameṭṭut-agi n Haǧer tesɛa-d mmi-s Ismaɛil, عليه السلام. Asmi yebda cwiya akkagi, yeɛni n lɣira, tismin gar tameṭṭut-is tamezwarut, u ilaq ad nẓer belli Sara-agi, mi ur tesɛi ara dderya, tewweḍ ar 90 sna. U tenna-yas: ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ, yeɛni dderya, tzemreḍ ad d-tawiḍ, yeɛni tameṭṭut tis snat. Dagi ula di ddin-nneɣ yeǧuz wannect-agi. Yewwi-d tameṭṭut-is tis snat, umi neqqar Haǧer, i d-yusan, amek i neẓra, si temnaḍt n Maṣer, d tamaṣrit. Fa yesɛa-d mbeɛd mmi-s Sidna Ismaɛil. Asmi yebda tismin gar tameṭṭut-is tamezwarut akked tis snat, tenna-yas Sayida Sara: tzemreḍ ad tawiḍ tamexluqt. Tamexluqt akka, ad tɛic, ad twali, ur tesɛi mmi-s, nettat ur tesɛi ara, ad truḥ ad tzedɣeḍ anda nniḍen. Ass-nni s-yenna Ṛebbi subḥanahu i Sidna Ibrahim: tura kker, ya Ibrahim, ad k-d-sekneɣ anda tzedɣeḍ akked tmeṭṭut-agi tis snat, umi neqqar Haǧer. Ass-nni yewwi, yeɛni, lmakla, yewwi cwiya, yeɛni, n waman, yelḥa armi yewweḍ ɣer umḍiq-agi umi neqqar tura Lkaɛba Lmucerrafa. Isers-itt dinna. Sidna Ibrahim Lxalil, isers-itt dinna, yeqqim cwiya yid-s. Ismaɛil qqaren-d yesɛa azal aseggas, aseggas d nnefs, d aya yesɛa. Yella mazal itteṭṭeḍ ar yemma-s Haǧer. Mbeɛd yeǧǧa-ten deg umkan-agi, qqaren-d tella yiwet n ccejra akka tamecṭuḥt, akka ur tesɛi ara ula d iferriwen, ama lqaɛa d ṛṛmel kan i yellan, ulac ḥetta yiwen, ulac win i izedɣen deg-s. Kanat, yeɛni, d ṣṣeḥra, ulac deg-s, umi neqqar nekkni, yeɛni, tudert. Y a pas de vie. Axaṭer ulac aman, anda ulac aman, ulac tudert. Tqerqef. Hakken a lḥaǧ. Fa, mbeɛd yeǧǧa-ten Sidna Ibrahim Lxalil, yeǧǧa tameṭṭut-is akked mmi-s. Mi yella ileḥḥu akkagi, tabaɛ-it Haǧer, teqqar-as: يا إبراهيم، أفي هذا المكان، يعني تتركنا، ad ɣ-teǧǧeḍ deg umḍiq am wagi, ad nemmet. Ur s-d-yerri ara awal ami tessawel lmerra talitha, tis tlata iberdan, tenna-yas: أفي هذا، tenna-yas: الله أمرك بهذا؟ D Ṛebbi i k-d-yennan ad ɣ-teǧǧeḍ? Yenna-yas, iḍewwer-d ar ɣur-s, yenna-yas: نعم، الله أمرني بذلك. Wagi, yeɛni, d ma d-nini tazwara n teqsiṭ-agi n Lkaɛba Lmucerrafa. Asmi d-yuɣal, yuɣal-d aṭas iberdan, Sidna Ibrahim ad iwali mmi-s, ad iwali tameṭṭut-is. Lmuhim, asmi meqqer cwiya Sidna Ismaɛil عليه السلام, yuɣal-d, yefreḥ s-yes, yenna-yas, amek i d-yusa di Ṣaḥiḥ Lbuxari: لما زار إبراهيم ابنه إسماعيل قال له, yenna-yas: يا بني, a mmi, إن الله أمرني أن أبني في هذا المكان بيتا. Atan ccahd. Tagi d ssebba. Tagi d ssebba. Yenna-yas: a mmi, Ṛebbi yefka-yi-d lamer ad xedmeɣ dagi lǧameɛ. Yenna-yas mbeɛd, yenna-yas: بيتا لعبادته, i wakken ad neɛbed Ṛebbi nekkini yid-k. Yenna-yas: أتعينني على ذلك؟ Ay tɛawneḍ? Yenna-yas: فأجاب: نعم يا أبت. Wali ibn lbar, yeɛni mmi-s, yeɛni yellan yeɛziz aṭas ar ɣur-s d'ailleurs. Mmi-s n leḥlal. Mmi-s n leḥlal, u yeɛni Sidna Ismaɛil, neẓra anwa-t, d jeddi-s, yeɛni tani Sidna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ibn Ismaɛil. D aẓar-is, d aẓar-is. D aẓar-is, d aẓar-is. Af annect-agi, yenna-yas: ad k-ɛawneɣ. Akkagi i yebda ay yesrusu, af agi yella amkan-nni muqan lmaqam tura, yessers iḍarren-is dinna, ɣef wagi d-qqaren Ibrahim yella banna'an. Yella d yiwen, yeɛni, d amaswat. D amaswat. Yella, ɣef wannect-agi yebna akkagi, yexdem-as kan ṣṣwarat akkagi kulli. Mbeɛd, iḥus-d amkan i wakken ad yebdu ṭṭawaf-agi, ad yeddawar fell-as. Qqaren-d lɛulama belli la yeddawar, yeqqar-d dduɛa-agi: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. A Ṛebbi, qbel, yeɛni, lɛibada-agi. Ad iḥmed Ṛebbi, qbel ayen i nexdem, qbel lebna-agi n lǧameɛ, i wakken ad neẓẓal deg-s. Yeɛni, أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك. A Ṛebbi, err-aneɣ d wigad, yeɛni, ad k-iḍuɛen, wigad ad k-itebɛen, wigad ad k-iḥemmlen. مسلمين لك. وأرنا مناسكنا، weri-aneɣ-d amek ad nɛebbed, وأرنا، ay weri-aneɣ-d مناسك، ay amek ad nɛebbed, amek ad nqerreb ar ɣur-k, مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Akkagi d wagi, yeɛni, i d amezruy n Lkaɛba lmucerrafa i d-yebna Sidna Ibrahim, s wass-nni yebda ay ixeddem ṭṭawaf, seg wass-nni yeqqim-d akkagi, mbeɛd yerna-d balak llan iseqsiyen i d... Yax ad d-uɣal Ṣṣafa walmarwa, ad nuɣal, llan iseqsiyen, llan iseqsiyen. Wagi nefka-d kan amek i d-yebda. Bac ur zeggureɣ ara. Nenna-d kan amek, yeɛni, Sidna Ibrahim Lxalil yewweḍ, netta i yebnan Lkaɛba lmucerrafa-agi. Tura, lḥiǧa-agi d tigejdit tis xemsa, meɛna s wazal-is, mada bina, Ccix Ɛebd, ad teḥkuḍ acimi i tt-id-icerreɛ, acimi i d-iferḍ fell-aneɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥiǧ. Xaṭer tikwal nettecceḍ, nettak lemɛani nniḍen, wa yeqqar ad ḥuǧǧeɣ i tmurt-nni, ur yeɛǧiben ara lɣaci n ddin, wakda. Amek i tt-iɛegged dagi lḥiǧ-agi, yeɛni acu ssebba i yeǧǧan tikwal, xaṭer llan بعض الأحكام معللة وأحكام غير معللة, ur keččmeɣ ara tidak-nni, anda lqay aṭas i ttafaṣil, walakin mada bina, ayen i d-ibanen, ayen i ɣ-id-sreḥqen imusnawen neɣ imezwan, lmufessirin, ayen mada bina, ad ɣ-t-id-tesreḥqeḍ, a Ccix. Uqbel, a Lḥaǧ, yeɛni, yelha tani ad nẓer belli Ṛebbi amek i d-ifreḍ amkan-nni, amek i d-yesban-d Lkaɛba-agi anda nruḥ ad nẓur, yerna yenna-d i melmi. Axaṭer wagi ilaq ad nẓer tani, netta i d-yennan الحج أشهر معلومات. Yefka-d yeɛni kra n lechuṛ, umi neqqar nekni أشهر الحرم. ذو القعدة، ذو الحجة، محرم. Yeɛni lḥeǧ atan di tlemmast n tlata n lechuṛ-agi, tlata yegguren-agi, umi neqqar di lḥiǧa. Dinna i d-yusa swaswa lḥeǧ, ma yaweḍ wis 8, wis 9, wis 10, umi neqqar aggur di lḥiǧa. Wagi, ama larkan-ines tani a Lḥaǧ, uqbel ad naweḍ ɣer lḥikma, Ṛebbi ten-id-iseknen, axaṭer-nni ihdeṛ-d fell-asen i tlata, i ṛebɛa. Yella umi neqqar ṭṭawaf, wagi umi neqqar ad ṭṭawaf ṛṛukn. Ad tezziḍ ṛṛukn, ad tezziḍ, naɛam, i Lkaɛba, yella umi neqqar gar sin idurar-agi n Ṣṣafa d Lmerwa, yella ssaɛy, yella tani ad tbeddeḍ ɣef Ɛarafa. Wigad-agi irkulli llan di Lqur'an Lkarim, ذكرتني العلماء، خاصة سورة البقرة، سورة الحج ثاني، خاطر ثلاثة سورات اسمها ربي في الحج. سورة الحج. Wagi d azal. D azal i s-yefka i lḥeǧ. Illa matalan anda yenna-d: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yefka-d belli sin-agi ilaq ad ilin, ad ten-ixdem yiwen, ad iṭuf gar Ṣṣafa u Lmerwa. Yenna-d: فمن حج أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Anda nniḍen yenna-k: وليطوفوا بالبيت العتيق. Ad zzin i Lbayt Lɛatiq, d Ṛebbi i t-id-yennan. Anda nniḍen yenna-k: فإذا أفضتم من عرفات. Ha? Ma d-tṣubbem si Ɛarafa, أفضتم yeɛni tekfam-d. Ass-nni wis 9. Ass-nni wis 9. Azekka-nni d lɛid. Hada huwa. Yeɛni bɣiɣ ad iniɣ a Lḥaǧ déjà, d acu d-iqqar yiwen, timsal-agi usant-d kan di lḥadit. La, usant-d di Lqur'an Lkarim, imukan-agi irkulli, umi neqqar أركان أساسية, ad nwali balak cwiya akkagi. Ama ɣef ayɣer lḥeǧ-agi? Lḥeǧ tamezwarut, a Lḥaǧ, Ṛebbi subḥanahu yefka-yaneɣ-d lɛibadat. Yefka-d taẓallit, yefka-d lḥikam, lḥikam, sser, lmeɛani. Naɛam, ad nekcem, uqbel ma nebɣa ad nini d'abord, tekcem di lɛibada. Axaṭer Ramaḍan d lɛibada. Ma yella nzekka, nɛeccer, d lɛibada. Ma neẓẓul, d lɛibada. Ma yefka yiwen, yeɛni tin n Ṛebbi, d lɛibada. Yeɛni lɛibadat تنوعت di ccariɛa lislamiyya, ḥaǧa yelhan. Lḥeǧ ijmeɛ-iten-id akk. Ijmeɛ-iten-id akk lḥeǧ. Iṣurdiyen, exact. Illa iṣurdiyen, illa, naɛam. Tamezwarut, lɛulama qqaren-d: الحج يذكر الإنسان بالقيامة. Yettdekkar, ad d-ismekti amdan belli ad yemmet. Af ayɣer? Ad yeǧǧ tamezwarut, wali mliḥ, ad yeǧǧ axxam-is. Ad yeǧǧ tawacult-is, cci-ines, idrimen-is, amkan anda i d-ilul, tamurt-is, ad yeǧǧ kullec. Ad isemmeḥ di kullec. Anwa i tt-iǧǧan akka? D win ay yemmten. Itteddun ar laxert. Ar laxert. Ma temmteḍ akka win uẓekka, d wayen lmeɛna-is ad teǧǧeḍ kullec. Wagi lmeɛna amezwaru. Lmeɛna wis sin, ma terseḍ akkenni llebsa-nni, ad tekkseḍ akk lḥaǧa-yagi mu neqqar nekkni icebḥen. Ad terseḍ ala lekfen. Lmeɛna-is d lekfen ad tawiḍ. Wacu ttawi amdan ma yemmet? D lekfen, a lḥaǧ. Ɣef annect-agi yiwen, ma iruḥ ar lḥeǧ, yettlusu llebsa tamellalt. Llebsa ur ixaḍen ara. Llebsa, yeɛni, ur ilaq ara aserwal, ur ilaq ara kada, ɣef ayɣer? Axaṭer yettemcabi ar win iruḥen i wakken ad immet. Lekfen, mu neqqar lekfen. Lamer wis nniḍen, ma tafeḍ Ṣṣafa u Lmerwa, ay Lḥusin, ad truḥ ar ass-a. Wagi qqaren-d imusnawen aṭas, axaṭer yawm lqiyama, tellement yiwen ad yettwali, yebɣa ad s-isemmeḥ Rebbi, yeẓra tura lḥaqiqa, ad yettawi gar lanbiya, ad iruḥ ar wagi, ad s-yini winna, ini-as i Rebbi sebḥanu ad isemmeḥ, umi neqqar, yeɛni, yawm lhawl, nnas, imdanen akk ad ttazzalen i wakken ad walin amek Rebbi sebḥanu ad sen-isemmeḥ. Wagi yettsemkay-d annect-a. Lwuquf bi Ɛarafa. Ma tbeddeḍ akkagi deg udrar n Ɛarafa, lɛulama qqaren-d, ama ad bedden akk taxelqit d tama n Rebbi sebḥanu akken, yeɛni ɛla ṣaɛid waḥid. Xaṭer Rebbi ad ten-id-iḥcer, ad d-iḥcer imdanen deg yiwen uṭeḥṭaḥ akkagi irkelli ɣef tikkelt. Mačči kul yiwen weḥd-s. Ad ten-id-iḥcer كل الناس يخرجون من الأجداث سراعا إلى نصب يوفضون. خشعت أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم، yeɛni, d win ad ass am ass-agi. Axaṭer rnu-yas medden ad ttrun, medden ad ttqerriben ar Rebbi, ad ḍalaben ddeɛwat. Akken ula d yawm lqiyama, medden, ula d lanbiya ad ssuturen s Rebbi sebḥanu lmeɣfira u ssamaḥ. U Ɛarafa, acu xeddmen la plupart n lḥuǧǧaǧ, mačči d idrimen i ṭṭalaben, aɣlabiya, irk ssaḥiqa i yeẓran lmeɛna-ines, ḍalaben Rebbi sebḥanu lɛafu u ssamaḥ. Wagi d amezwaru. Lamer nniḍen a lḥaǧ, كذلك تلبية الله. Wagi d lḥikma. Rebbi yenna-ak-d rwaḥ xdem-d kada. فأذن في الناس يأتونك من كل فج عميق. Iwakken ad iwali Rebbi sebḥanu win ad iḍuɛen, win ur t-ittḍaɛen ara. Ama ak-d-ifk lamer ẓẓal, ak-d-iɛeccer, ak-d-yini uẓam, ak-yini xdem lxir, ur xeddem ara ccer. C'est la même chose. Lḥaǧ-agi ak-iqqar waḥed, aw uxxam-agi yebna Sidna Ibrahim Lxalil, iwakken ad ifk lajer ameqqran. Tani lḥikma tameqqrant. Alaf lḥasanat ma tẓalleḍ dinna, mačči am umekkan nniḍen, d amḍiq anda lḥasana تضاعف إلى الآلاف من المرات. D amekkan, كذلك جعله الله عز وجل مثابة للناس. Yeɛni, ثواب، مغفرة، d lmeɣfira tameqqrant. وكذلك medden akk ad d-nejmaɛen, yesteɛlim, yesselmad tawaḍuɛ, yesselmad belli ulac rrais, ulac lmer'us, akk kif kif-iten, u mlalen deg yiwen umekkan, llebsa yiwet, irkul ad ttrun, irkul ad tuɣal Rebbi. Xersum a ccix, llebsa yiwet-nni, win i d-yesmektayen mliḥ laxert. Naɛam, a lḥaǧ. Ulac lferq gar win yesɛan, ur yesɛan, win iǧehden, ur iǧehden, win yettwassen, win ur yettwassen ara. هذا هو. Atan annect-agi lḥikam, aṭas i k-iqqaren, par exemple, tani Rebbi sebḥanu yesteɛlim ssaɛi, Ṣṣafa Lmerwa, yesmektay taqsiṭ-agi d-nuɣal Sidna Ibrahim, belli ilaq ad tsebbbeḍ, yeɛni, aql-i ad tḥewwis aman. Yeɛni, a Ccix Ɛebderreḥman, akken akka tṣabla tebɛed, gar Ṣṣafa d Lmerwa. Naɛam. Txeddem waḥed qrib 7 kilumitr. Ih, truḥ ad tuɣal. Zik d idurar i d-qqaren a lḥaǧ i yellan. Sidna yebɛed, yebɛed. Yebɛed mliḥ. Déjà, matalan, meɛna win ur iǧhiden ara, ad yenɛettab. Neṣṣeḥ, wagi xaṭer yusa-d asmi Haǧer tella teddawar gar sin idurar, ad tettḥewwis ɣef aman, Yerna ar uṭejṭuj. Exactement. Akka, tura ulac, d ṣṣeḥra. Tura yella ssqef. Tura yella ssqef, zik d ṣṣeḥra, d idurar axaṭer. Ɣef annect-agi dagi, am temsalt-nni n Meryem ɛalayha ssalam, tella, yeɛni, terba-d, yenna-yas Rebbi: "هزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا." Yenna-yas: "Huzz", huzz, ccejra, ccejra, tazdayt. Tazdayt n ttmar. Walakin d ssebba kan, sers afus-im akka, ad d-iɣli ttmar. Tagi d tamsalt kif kif ṣṣeḥra, ad tḥewwis aman, mmi-s qrib ad yemmet, Sidna Ismaɛil, ad tṛuḥ gar adrar-agi, adrar-agi, d ssebba, yebɛed, ad iwali Rebbi sebḥanu, ilaq daymen lɛebd ad isebbeb. Ula d Leqbayel akka i qqaren, Ismaɛil, acu yemma-s n Ismaɛil, tella tettruḥu, ad tbedd ad twali, ma yella wigad i d-yusan, ad d-tuɣal, ula Leqbayel qqaren akkagi, bedd ad twaliḍ, akka akka a lḥaǧ. Ruḥ ad d-tawiḍ. Qqim, ulac. Ulac. Wagi d lmetl n Leqbayel i yellan swaswa i tella txeddem Sayyida Haǧer di temsalt-agi, axaṭer tella tettruḥu, tettwali, teṭṭafar, armi s-d-ifka Rebbi sebḥanu lmuɛǧiza n ma Zemzem, axaṭer tsebbeb, u Rebbi yefka-yas-d nnatija. Ak yeɛfu Rebbi a ccix. Nkemmel kan akka i ddqayeq-agi d-yeggran akka, ɣef larkan, tigejda lefriḍa-agi, aynat-agi, rrukn-agi i tneslemt, lḥiǧ. Yesɛa larkan-ines. Nekni mada bina, aytmaten-nneɣ lḥeǧǧaǧ, yekteb Rebbi aseggas-agi ad ruḥen ad d-awin lferḍ-agi, ad issinen, bac ad ferqen gar ayen ilaqen ad t-id-yawi lḥaǧ, wa ayen yezmer ad t-id-yejber, akken i qqaren. Nṣeḥ a lḥaǧ, nekni, yeɛni, tagi tuɣal, yeɛni, aṭas, yeɛni, d aseqsi i d-ittuɣalen, yeɛni, amek i twalaḍ yal aseggas, tamezwarut ukli, kul lɛibada ilaq-as nniya. Ulac lḥaǧa txedmeḍ bla nniya. Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, yejɛel ad iḥaseb imdanen yawm lqiyama ɛla ḥsab ayen yellan deg wulawen-nsen. Kulci d nniya. Tezwar s nniya. Tezwar s nniya. Xaṭer mahma iban-d lḥaǧa, ala Ṛebbi i yeẓran nniya-ines. Fa Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d tagi d lɛibada, ilaq-as nniya, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Yeqqar-d Ṛebbi ikelf amdan i wakken ad t-iɛbed s nniya. Ilaq ad tili nniya n lɛibada. Tamezwarut i d-, ilaq ad tili nniya, u nniya-agi ternu-yas liḥram, llibas-nni i yettlusu lḥaǧ, i wakken ad d-iban aql-iyi kecmeɣ deg yiwen n usuk umi neqqar lḥeǧ. Ama ad d-nini lwuḍu i tẓallit. Yak akka, taẓallit, ilaq-as nniya, mi ilaq ad d-nheggi lḥaǧa umi neqqar lwuḍu. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ ma tella nniya, wagi kif kif, ilaq-as nniya, u ilaq-as tamezwarut nniya. Taǧi tamezwarut nniya, naɛam, nniya, u zaid liḥram. Axaṭer liḥram-agi nniɣ d-ileḥḥu yid-s. Axaṭer d llebsa. Acu liḥram-ines kan, acu liḥram bac liḥram-agi d lfuḍat-nni. Lfuḍat-nni yers lḥaǧ. Tajarrud. Voilà, tajarrud-nni, ad ten-yers deg yiwen umḍiq seg iman, atan ikcem, comme quoi atan ibda ay ixeddem umi neqqar mansak-agi, manasik-agi, lḥeǧ. Tella temsalt s wazal-is, a ccix. Hal ad yesbur tayet-is neɣ ur tt-yesbur ara, anta tayet, tayeffust neɣ tazelmaḍt, melmi ay yekkes asburu-nni bac ad d-iban? Axaṭer aytmaten-nneɣ ad yebdu kan ad iɛerri ɣef tayet-is, walaw yebɛed ɣef Lkaɛba. La, la, wagi, a lḥaǧ, axi neẓra, illa umi neqqar lmiqat d'abord, yak akka, kul amkan illa anda yiwen ad yers d'abord libas-agi. Ad yers normal. Ad yers normal. Ur yettɛerri ɣef tayet-is. Ur yettɛerri ara, a lḥaǧ. Ma d-yaweḍ. Iḍ-ṭibɛen, am yesqan. Neṣṣeḥ, ma d-yaweḍ ɣer umkan anda ilaq ad yers lfuḍat-agi, ad t-yers. Lmuhim, kunna ad nehder xaṭer ur nkeččem ara di ttafaṣil-agi, axaṭer d'abord. Ad d-uɣal, ad d-uɣal. Axaṭer larkan-agi, a lḥaǧ, nekkni nebɣa ad nẓer lḥaǧ, ilaq ad yerr azal fell-as. D'abord, donc, tella nniya, yella llibas-agi akked liḥram, umi neqqar llibas liḥram-agi, yella lḥaǧa-agi très, très important, wagi ilaq yiwen ur t-yettfat ara, ma ibedd akken di Ɛarafa, axaṭer lḥaǧu Ɛarafa. Lḥaǧ ma yella ur iruḥ ara ar umkan-agi, adrar, ur yettama n udrar-nni irkelli, anda i s-nni Nnabi صلى الله عليه وسلم. Lukan d taswiɛt. Ula kan taswiɛt. Lmuhim, uqbel lɣurub, uqbel ad yeɣli yiṭij. Ilaq ad t-id-yaf dinna, ad ibedd cwiya deg udrar-agi, ad yeqqim ama ssaɛa, ama nnefṣ, ama snat, ama xemsa, ad iruḥ, wagi d rrukn, d tigejdit tameqqraḥant n lḥeǧ. Axaṭer wagi yella lḥadit fell-as, lḥaǧu Ɛarafa. Ɛarafa. Yella lḥaǧa nniḍen, ṭawaf, ṭawaf, yeɛni ma d lifaḍa, ma d-iḍewwer, wagi d rrukn kadalika. Baɛd lɛid. Naɛam, baɛd lɛid, baɛd التاسع من ذي الحجة, wagi ma d-iḍewwer ɣef Lkaɛba lmucarrafa. Wagi d rrukn. Xaṭer kunna nwali kan arkan, llan rebɛa neɣ xemsa, wagi dagi lmuhimma. Illa nniya, illa liḥram, yetteddu yid-s, illa wuquf bi Ɛarafa, illa ṭawaf-agi, ma d-iḍewwer ɣef Lkaɛba lmucarrafa, illa ssaɛi, i d-nehder fell-as zgelina, ssaɛi bayn Ṣṣafa wal Marwa. Yeɛni ma ad truḥun akkagi gar sin idurar-agi, umi neqqar Ṣṣafa wal Marwa, ya, sebɛa acwaṭ-agi, wagi kadalika d larkan. Wagi larkan larbɛa, ma yella nsemlal nniya akked liḥram. Xaṭer aṭas temliliyin-ten nniya wal iḥram. Naɛam. Wagi larkan بصفة عامة a lḥaǧ. Acu i tzemreḍ ad d-ternuḍ i temsalt-agi n larkan? Illa. I 2 dqayeq-agi d-iqqimen. Nezmer ad d-nini belli llan kra n lumuṛ a lḥaǧ tani, ilaq yiwen ad ten-ixdem. Amr waḍeḥ, itteddun akked larkan, d ccuruṭ, d lwaǧibat, ilaq ad itekkes matalan iccerren-is, ilaq ara cceɛr lḥaǧ. Lmeḥḍurat. Lmeḥḍurat, ur yettseṭṭil ara, ur yettarra ara rrawa'iḥ-agi irkelli, ṭṭib-agi irkelli, leɛṭer-agi irkelli, ilaq ara t-ixdem, ma yexdem ḥaǧa, ilaq ur yesɛi ara rriḥa, llibas-agi n lmaxiṭ. Ɣur-neɣ, voilà, ṣṣabun yesɛan ara rriḥa, yiwen lǧimaɛ tani iban, muɛacara d win d la base ukelli, lmuɛacara, cahawat-agi kulli, ilaq ad t-ibɛed akkinna, ur ilaq ara ukelli ad iqerreb ar ɣur-s, ula axaṭer d lɛibada, am yiwen yellan di tẓallit, neɣ iruḥ ad iḥuǧ, kif kif tga dagi. Llan kra n lumuṛ, maɛlic, ilaq ad iɣum aqerruy-is. Ma yella d parapluie, parapluie akkagi, ma yella d iṭij. F yiṭij, f yiṭij, winna maɛlic. Tura ma yella akka, yeɛni kra n lumuṛ a lḥaǧ ǧewzen, llan kra n lumuṛ ilaq ad ten-id. Incallah, ad nuɣal s ttfaṣil, incallah, i tedwilin d-iteddun. Ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman. Aytmaten, akka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt, u ncallah daymen nesmekti, qbel ad nesmekti l'adresse l'email, ad ncekker aytmaten-nneɣ yetteggin ɣef tmacinin d iheggi n tedwilt-agi n wass-agi, yezwar Ccix Buziyan, akked weltma-tneɣ Buɛebdellah Kenza, akked d ucenwi-nni n Settul, ur nettu ara Ccix Baba Ḥenni, akked d Ḥasiba, i yettekkin deg wayagi, i tedwilt, deg usufeɣ n tedwilt-agi, akked leqdic yeɛnan tadwilt-agi. L'adresse l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatullahi wa barakatuh.